kiria twikane gutanuka ndeto tukacihinyia tukayaragiriria kuria gungi mega maria moru ona mutuka huta hutia tondu moka metha-ini ya mohoro naikinyire ri tugwika atia. Yes guku mabururi-ini marora kumikarire tofauti na andu ame bururi-ini wa Jamhuri ni hinya maki understand ona ndungira mundu wi Jamhuri ni ndiu niki mundu wi Jamhuri ndangi understand muikarire wa ruraya nginya akaingira ndege ona mugitinda mukimera no huri ona ngihurira ta kuhurira ngui kana mburi ngitomire-ini egwika kugururia mbere rigwita barathi at least no ifundithio no mburi na ngui tinginyita ona ngui ni trainagwo no mburi ndingiina ngui ni ciikaga nginya contest no mburi ona mungiciikira ngito ona kimihurira ngito no turia mirutaga ndikarani mburi na ng'ondu itariti igiritangenyita ko mikarire arura ti ikoragwo ni mikurire ya mucii na ni migua wega muno riria ni kuria turega guthii into details to maundu mangi ni mathia magatonyana na ene kuo ite kuga na githungu metagwo atia na tutibati gukorwo tukimariria to tutithomeire undu cio tuciairwo ko tukiaria to ni muranyita yes ni undu wa ati ni undu wa uguo okay koguo tugithi gutariria maundu makamenya tuheanaga na njira iria mundu wothe eku understand mundu mugi ukunyita na kirimu ira tule etagwo kiheo na kiheani ikare urio ukamutiga uguo ang'ethetie kana hang'ite and tukigeria kuga maundu ri ngusakwaria ndaragia tene andu magatura batekuria understand tondu atuika ndaria gitauru andu mathia magataura nginya uru magatua ni kiria na makana korea ndi aragia na thimu na nita kario kwa imu thina wanyu. Yes aria mutumia rahire rugano rwa ai turaragia nau oi kendirikane mundu wi Georgia ni uremenya wi hau aranjira kwi mwari wa nyina mwari wa nyina mwari wa itheanga wa mutumia onge anga whatever but a family member step sister ni okire guko America na rikia guko America okire njira ria ya kamuiste ria ya ukatuoka we tokwira kana nyito ndiraiga muke tutekwariria ri mwaki gituika kinya handu aikigia muthuri agia muthuri ri muthuri we akikaire wega ari mundu wina maundu mothe mundu uyu ri akimuhikia makigia indo na makigia twana twiri magia twana twiri ri akini akinyitire ndenge akitwo agithi kuheo mwana uhiki undu uyu Africa woikaine guku tondu uhiki uyu ni mohiki maria meho atawate Abimeleki riu ri mohiki maria magire ciana in the process mohiki ma Abimeleki na family atikitie cio ni uhiki na andu othe moi ni uhiki no gutiri undu wari ho to uhiki akiambaniriria wari wira tukiuge atia muiritu ni ambite agakorwo tondu akinyite gabere ni ari na indo no wende kana ndwende ciana ciatigirwo na muthuri na indo ciothe igithii na mundu ucio tondu metikirie ari murume andu mari wira ri ugituika wira complete andu mewe muiritu wa mwana atigitwo Kenya na cokire ati akirehwo guku wa mutumia ucio wa mwari wa nyina ucio kuringana na karugano karari niko na mwana munini atigite mucii thitha miaka igana ona ni okire ena miaka 14 akinya 18 ahirite hu ni muthuri wale wa nyina riu ninge kiuga ndari wake kwa gocio ti thina wake akinyirigire mwana akinyite miaka 18 already oranyendire kihikia mwari wa mutumia ucio wakuire na kihikia mutumia ungiro maraikara kwa mundu uyu indo ciothe ni cia muiki tada mari nginya iria ciari mucii hikio gituika wari rigo magitunyo indo guo andu mewira. Sasa Kanyari alienda akafungwa, okay? Ndio asiwe na tamaa ya kufikiria kuoa mwanamke mwingine. Kanyari akae hivyo mpaka kila kitu ikuwe successfully. Kuna marafiki wa kuweka na kuna marafiki wa kukubomoa, lakini unaona hawa marafiki wa Betty Bayo, one in a million. Everyone deserve friend wa Betty Bayo. Everyone deserve friend kama Shiro wa JP. That woman yale nya anaongea yale yote, na Shiro wa JP ni rafiki wa JP, amekuwa rafiki wa Betty Bayo since
Anajua Betty Bayo in and out. Anajua kile Betty Bayo anapenda. Anajua kile Betty Bayo hapendi. Na that good idea come from Shiro wa JP. Wewe kama ungeangalia speech yake pale kwa Drape. Unajua nyinyi mlienda kuangalia umati wa watu. Venye watu wamevaa. Hata saa hii mtukufu rais aite umati wa watu. Watakuja pale watafurika. Hatuna haja na umati wa watu. Tuko na haja na speech yenye ataongea ya kwanza. Hiyo ndio tutamaka. Yani Betty Bayo alikuwa anataka make sure amefilishisha Kanyari. Amemfilishisha. Na ndiye alikuwa anaitisha school fees ya 100,000, 200,000, 300,000, 400,000. Betty Bayo alikuwa anajifanya mzuri kwa Kanyari. Akijua kile kitu chenye anataka. Alikuwa anataka kuzoa. Na alizoa. Na akazoa. Na akaiweka mahali. Na akaifunikia. After mazishi, tunafungua kesi. Kanyari kitu naweza kusema asikuwe na haraka ya kutaka watoto. One thing I can tell Kanyari, anyamaze. Si ati Tasha akiwa amesimama pale ama amekaa amenyamaza ni mjinga. Tasha anajua kile kitu chenye anafanya. Ndio maana unaona mahali alikuwa tu mahali anasimama watoto wangu, wale watoto wameshakuwa wa Tasha.